and a bit scéal to go on timp Marialler ar Callúil eile a chuid dá héal here in Broch de Fontrá agus sin Fhionn Mac Cumhaill. Agus smó scéal a bhíon ag muid an háirte here Marialler mar dearm tríomh sé a chaise here ann agus neadar meach sé rólas bhuih go raibh spéis an bhór ag Fhionn Mac Cumhaill sna Mnóibh agus fearmór mná dúir dearbh agus bhíoh sé fearra ar na mná bratha gcónaí. Ach péascéala bhí sé fearra ar óg Van Bhain agus chuig sé tríl lá go dtí an tígan ó raibh sí agus bhí sé fearra irtí trí an bhnóigsteach agus péascéala de bhúil an misneach dó agus isteach leis agus idir caithbhaimseir le na chéile istí agus dúirt sé leihí agus é gimnacht más mac a bheith ché ar chaithh síos in san locha bhí híos febhanatí trí huaire agus dá ránóch dúcha sé amachchas é bhógant go grad amúil agus muna dhéanach gan éon spéis chu ann. So, trí ráthan í dhéagsan, péascéala, féimre dúrthas leihí, tháinig machar an Scéal. Agus a bhfuil í amach dúrach agus de chaisí síos san locha agus má dhéan de tháinig sé níos díreach gláán na dhéag sin ríist agus má dhéan de chaisí síos tarnabáta agus mach leis ríist agus de chaisí síos an tríobáta agus má dhéan an uair sin nuair a bhíon tás ná tuairisceart. Ach dan sé tamar bordrí péascéala agus ní dhéagsan níos leis ríist. Agus má dhéan bhí bhrábhrach mór ina bhá láid agus a thóg sé féimre dúirt sé leihí go gradamúil. Ach idir an dála péascéala bhí Fhionn Mac Cumhaill bhí agus níor bhíon chuoine ag ar an ócáid néafar agus bhí sé má lá ag exercise dó héal na deanta na bhíonna féimre mar a bhíoch agus bhíidir híosar a droid é Broch de Fontrá agus de gáh fearr an airige isteach agus bhíonn sé isteach ar Fhionn péascéala agus de bhúil sé isteach na fosa agus de bhain sé gan éon chuide de bhain sé an dá íocail amach as a bhéal agus de fágach Fhionn bocht go mbeantach ina dhéagsan amach ach de bhain an méid sin agla gus na fianna an lá chéanna nar íochtar siir ná siar ar a bhar ná mé dúir ar feic leis an nach lemú mar bhíidir scéal ar feidir. Ach péascéala go hneis go dtí an mac rás a bhíige tógacha go gradamúil agus garam a thug a bháthair ar mar anam. Agus nuair a bhí sé fásta suas ina aird de chuir sé ceiste a bháthair lá céir a bheith athar. Fhionn Mac Cumhaill dúirt sí agus bhfuil mar sé an dúirt sé táimse chun dul ar thóir an níorsan rudíon. Agus a bhfuil leis lá agus féimre bhí an láil ar a droid bhí na fianna ag exercise go bhíon ríist agus go bhfuil sé súscrútha agus de chuir sé ceiste duine na fianna bhí an ceacha duine an sa Fhionn Mac Cumhaill. Agus sníon té hálann sanna dúirt duine na fianna an té támantach. So de chuig Fhionn Mac Cumhaill sús chuige péascéala agus dúirt sé an tusa Fhionn Mac Cumhaill agus dúirt Fhionn sé agus cé tusa mis de bhach dúirt sé. Agus chuidir caiinte na chéad péascéala agus do chur garda ceiste cadimiid ar de bhéal néafar agus chuna héamh bud go mbeantach. Well, dúirt sé de bhain an fearr láidir san dá íocail amach as mar bhéal. Well má dhéan ar sa garan táimse chnacht agus tachtar de bhartan agus de íocaile a háil túig agus iad a chur leis de bhéal. Agus ní thugtar réon ceann de néachar mar dar nóid, bheasidir ná tar locha le héad néachar agus
a go bhfuil le garam lá chéanna agus go bhfuil sé isteach go dtí bhí sé beor an ólais méall an bhreairde a dhéanach le héad rud agus fu sé amach ribh tí gáir san ann agus do chuig sé trílar an tisan agus do bhfuil sé isteach agus do chuir sé ceist ar tí meach le héad ar Loidir sa tisa a bheith tréis an dá íocail a bhaintmeach as Scéal Fhinn táir sa feartí agus well mátá ar sa garam ní mór dom leabhar leis, well ní féidir le leabhar leis a dúirt feartí mar tá sé ina choile le bliain. Agus tá méid súil go mbeidh sé go gaiirí as lebig i neamh dúirt sé agus tá go le bhú béalach aige agus dúirt sé trí fichead muc a dúirt sé a bheith mar dhénéirige ar éiríthá agus dúirt sé tá méid macaráil an sa na mí a dúirt sé agus tá na muca go léir olbhithe gom agus níl éon bhlúire geirna dulamas fáca orthú agus níos mór feola olbh gáir an irsa. Well, mátá ar sa garan siad sa chun dnéir na gceanta ní anhic ar sa feartí fágatí, fágbord fágatí imig leat ní an móid an éachart a dúirt garan fanatan sa gan buchas agus beagtaníir go na gceanta ní bheith dúirt feartí féascailé do dhearligan an fearsa agus í fós a caint agus is deach leis agus dúirt sé cé tosa agus cadastis agus dúirt sé mise mac le Fhionn Mac Cumhaill mise garam. Ógus cuioine Fhionn Mac Cumhaill a dúirt fear Loidir dúirt sé do bhualas isteach ina fós é siúd agus do bhuilas pá íocail amach as a bhéal. Tá sa gom ar sa garam agus snéir fá go bhfuilmansa agus tá madéirigh an dá íocail san a háid tríneis. Ní bhaid ná é a dúirt an fear Loidir ach má dúirt do bhfuil garam isteach ina fós ríiste agus do leig sé síos chun talibh agus bhain sin ceanda agus fágach an fear Loidir marmh ar na leir. Well, ná bhí do chuig garam i cuardach ina fócaí agus cadbhíos sin i bóca a chasáige ach blúir a beag papéir agus cadbhíos sin sa blúir a beag papéir ach an dá íocail a buinneach amach as béal Fhionn. Agus do thóg sé leis iad agus do thóg sé hneis agus do bhailh sé leis agus do dhiimiigh sé hneis go dtí na fianna agus do bhfuil sé suas chomhtha agus in éon bhuile a bháin do bhfuil sé an dá íocail hneis i méal Fhinn agus bhí sé chomá agus a bhí sé riamh mar ina dhéag san amach. Agus gandát buineach anna get as na fianna a bhí an san ag féchantar nachtrasa agus de dhéag garam orthú agus dúirt sé well is lag na fearsibh má bhágahar Fhionn mar sin manta cho fada san agus níor dhéanamhar éon iirecht le fiacla san a chur hneis le bhéal agus bhí sé chomá agus bhí sé riamh ina dhéag sin agus snéir mar scéalsa agus níl éon ocail bring ann agus dámach loch fuair mé bhí is marmh.